Kestane toplama macerası. Bu seferki çok ilginç action oldu. Felaket yağmura yakalandık. Reklam ediyorsunuz. Arabada anahtarı açmadı, pili bitti herhalde. Kaldık dağda, ormancıların çadırındayız. Ormancıların şapkasını falan ne bulsak yakıyoruz. Şu an Bünyamin Baba ateş yakmaya çalışıyor. Ama öyle parmağına vursun. Bünyamin yapma. Öyle yapma. Ha böyle. Yağmur sesini duyuyor musunuz? Tok Baba orada. Açmıyor bize kapıyı. Kaldık. Sap gibi dağda kaldık. Neyse kestaneler var, açlıktan ölmeyiz.